Alerta di salbashon. Episodio di awe, Falta di temor. Mundu ta kabes abou. Nos a biba i testimoniá kaos ku sosiedat a bira. Kada dia bida riba e tera aki ta mas difísil. Ireverensia i falta di rèspèt na Dios ta e marka registrá di e generashon aki ku ta ignorá i chèrchè su Palabra. E ousensia di temor na Dios ta e kousa di e konsekuensianan desastroso ku nos a mira, ku solamente ta konfirmá ku nos ta bibando e último tempunan. Opservá loke ta skirbí, i mas si nos ta eksaktamente den e periodo aki. Ma sabi esaki ku den e último dianan tempunan trabahoso lo bin, pasobra hende lo ta stimadó di nan mes, stimadó di plaka, gabadó, arogante, blasfemadó, desobedesido na mayornan, ingrato, impio, traidó, imprudente, sobèrbè, mas bien stimadó di plaser ku stimadó di Dios. Miéntras mas e kriatura ta hala leu di e Kreador, mas pèrdí i inkonsekuente e ta keda. Esaki ta e motibu di e pandemonio ku tin na mundu awor. Hopi hende ta asosiá temor na Dios ku miedu. Pero e ta nifiká rèspèt profundo i reverensia na su santidat, poder i hustisia. Ta e rèspèt ei ta evitá nos di praktiká loke ta robes. Mira e falta di rèspèt di esnan ku no ta kere den dje ta di spera kaba. Pero no tabata difísil di mira ku e dianan aki ku ta antesedé e regreso di Señor Hesus, e falta di temor di Dios ku ta kresiendo di esnan ku ta bisa di ta kristian. Na kuminsamentu di fe di e promé amor, tur kos tabata wòrdu mirá ku santidat, bon wowo, puresa, sirbi Dios, diesmo, ofrenda, e palabra di altar. Asta e detayenan mínimo tabata importante, pasobra pa esnan ku a wòrdu saká di abismo profundo, tur esei ta un chèns nobo di bida ku Dios a duna. Pero tempu ta pasa i e persona ta pèrdè detayenan chikitu. E no ta hasi mesun tantu orashon. E no ta hasi ayuno. E último biaha ku el a wak WhatsApp tabata un minüt pasá. Beibel tabata sinku dia pasá. Evangelisá? Ni pensa! Ei e dekadensia spiritual ta surgi. E ta kuminsá mira loke ta santu ku otro wowo. E ta laga mal ehèmpelnan gui'é. E ta mishi ku e sagrado. E no ta akseptá wòrdu koregí. E ta laga di ta sirbidó pa bira señor di su mes. P'esei, nos ta mira tantu ku tabata den presensia di Dios i asta a wòrdu usá p'e aktua awor manera nunka nan a konosé. Atakando i denigriendo esun ku un dia a salba nan, pasobra nan ta karga un rabia den nan, resentimentu, ku si no wòrdu kitá, lo hiba nan na destrukshon kompletu. Un di e tragedianan di mas grandi ku por sosodé den nos bida spiritual ta pèrdè e esensia di e rèspèt i reverensia ei pa ku e kosnan sagrado. Esun ku ta laga altar lòs pa oro, pa gloria di e mundu aki, ta pasobra e no tin temor mas. E ta algu masha presioso, e ta konservá nos, protehá nos i fortalesé nos. E ta nos onra pa Dios. Ta konkistá salbashon eterno pa medio di fe. pero solamente temor ta mantené nos salbá. Ku e spiritu di temor permanesé den nos te e último dia di nos bida. E temor di Señor ta un fuente di bida pa evitá e trampanan di morto.